Pa'r gefnogaeth sydd ar gael I ang yn ystod ei cyfnod sefydlu? Mae llawer o gefnogaeth ar gael I ang sy'n gweithio yn rhanbarth Consortiwm Canolbarth y De. Mae gan bob ang hawl I gael cefnogaeth gan fentor sefydlu drwy gydol ei cyfnod sefydlu. Os yw ang ar gytundeb neu ar gyflenwi tymor hir, bydd yr ysgol yn darparu mentor. Os ydynt ar gyflenwi tymor byr, byddwn ni yma yn CCD yn trefnu mentor sefydlu ar ei cyfer. Rôl y mentor sefydlu yw cyfarfod yn reolaidd ag ang I gynnig arweiniad a chefnogaeth. Mae hyn yn cynnwys ar sylwi gwersi, roi adborth, helpu I osod targedau datblygu, adolygu cynnydd a chynnal prosiectau ymholi proffesiynol. Rhan bwysig o'r cyfnod sefydlu yw'r hawl I ddysgu proffesiynol. Yn CCD, rydym yn trefnu rhaglen genedlaethol ang sy'n cynnwys 6 sesiwn. Mae'r rhain yn gysylltiedig ar 5 safon broffesiynol: addysgeg, cydweithio, arloesi, dysgu proffesiynol ac arweinyddiaeth. Cynhelir y sesiynau hyn drwy gymysgedd o weithdai wyneb yn wyneb ac adnoddau ar-lein. Mae'r rhain cael eu cynnal mewn ysgolion ar draws y rhanbarth, gan roi cyfle I ang weld arferion da ar waith a chymryd syniadau yn ôl i'w ysgolion. Mae hefyd yn gyfle gwych I rwydweithio gydag ang eraill. Yn ogystal â hyn, mae ystod eang o gyfleoedd dysgu proffesiynol yn ystod tymhorau'r Gwanwyn a'r Haf, gyda dros 50 o sesiynau I ddewis ohonynt. Gall ang ddewis y sesiynau sy'n gweddu orau i'w hanghenion nhw a blaenoriaethau'r ysgol. Mae'r cynnig yn cynnwys pynciau fel addysgu a dysgu, enghraifft addysgu addasol, cwestiynu a sgiliau ar draws y cwricwlwm, yn ogystal â sesiynau ar wahanol feysydd dysgu a phrofiad. Mae sesiynau hefyd ar bynciau ehangach fel llais y disgybl a gweithio gyda chynorthwywyr a ddysgu. Hoffym hefyd annog ang I ymuno â gofod Teams ang CCD. Yma rydym yn rhannu negeseuon pwysig ac adnoddau defnyddiol, gan gynnwys cefnogaeth ar gyfer prosiectau ymholi proffesiynol. Yn olaf, mae tîm gyfarwydd cynnar CCD bob amser yn hapus I helpu. Os oes gennych unrhyw gwestiynau neu os oes angen mwy o arweiniad arnoch, mae croeso I chi gysylltu â ni.